les chemins de fer. Il m'est impossible de regarder sans une sorte de tristesse ces chemins merveilleux auxquels notre industrie semble donner des ailes. Je ne sais si c'est un progrès que de pouvoir fendre ici l'espace comme une flèche. Mais ce qu'il y a de sûr, c'est que cela me rend plus sensible à la rapidité de la vie, qui, avant notre invention, était cependant bien assez. Ces rainures de fer, nous sommes forcés de courir sans dévier d'une ligne, emportés par une puissance aussi aveugle, presque aussi indomptable que la foudre. N'est-ce pas une image de cet implacable sort qui nous entraîne et dont nous sommes les esclaves alors même que nous croyons les maîtriser? On croit gagner du temps parce qu'on l'accélère. Mais ces voyages étourdissants ne font qu'abréger l'existence qui n'est, elle, qu'une traversée. Elles ne permettent pas la mémoire. Le seul moyen qu'a l'homme d'allonger et de doubler ses jours, l'unique souvenir qu'il nous laisse, c'est qu'on va vite. Aller vite, c'est mourir plus tôt.